Helo, heddi dyn ni'n mynd i creu enfys. Enfys a cwmol gyda'r geiriau mae Duw yn ffyddlon. I creu enfys, bydd angen papur gwyn, papur lliwgar, pen, glud a sisiwn. I ddechrau, bydd rhaid torri allan stribedi allan o'r papur lliwgar, cwmol a sgwar. Fel hyn. Stribedi lliwgar yn lliwio'r enfys, cwmol a sgwar bach sydd yn ffitio i mewn i'r cwmol. Ar ôl chi torri popeth allan, ni'n mynd i cymryd y pen a dyn ni'n mynd i ysgrifennu y geiriau yn y sgwar. So mae Duw yn ffyddlon. Dyma ni. Dyma ni. Nawr te, ni'n mynd i cymryd y stribedi papur. Dyn ni'n rhoi e mewn tipyn bach fel hanner cylch. Fel hyn. A mae gen i coch, pinc, melyn, gwyrdd, glas a fel porffor. Be ni'n mynd i wneud yw rhoi glud ar diwedd y stribedi papur. Dyn ni'n mynd i cymryd y cwmol a'i gludo, felly cymryd nhw'n tipyn bach yn agosach a gludo y cwmol, stribedi i'r cwmol. Felly gweld bod y sgwar ffitio i mewn. Rhoi tipyn bach o glud ar y darn o papur. Wps, dyma ni. A rhoi yn y canol. Dyma ni. Crefft, enfys. Mae Duw yn ffyddlon. Diolch am wylio. Hwyl am y tro.